Qué producción. 2016, Pro Bermud. Uno de los jefes me diga una palabra al oído y voy a escoger a una persona al azar de cualquier grupo. Una palabra. Ya. Diego, ¿la jefa está pensando en la bandera de la RS? No. ¿No? La jefa está pensando en la luz. Tampoco. No. La jefa está pensando en la noche. No. Está pensando en el corazón. Sí. Sí. ¡Magia! Otra, po. Ya. Vamos a elegir a otra persona. Yanka. No la voy a mirar. Marcela está pensando en el piso. No. Está pensando en el techo. No. Está pensando en las paredes. Tampoco. Está pensando en el polerón de la Yarmi. No. Está pensando en el polerón de ella. No. Entonces, a ver, la jefa está pensando en un turco. Sí. ¡Oh! ¡Es increíble! Esta mañana le saqué las rueditas chicas a mi bicicleta. Lo mejor que me ha pasado en la vida fue sacarle las rueditas a mi bicicleta. Ahora alcanzo mayor velocidad y las chicas se derriten cuando me ven pasar. Soy genial, sí, eres genial, inmortal. Ya no existen las rueditas. Yo lo puedo decir en cualquier momento. Debes estar muy atento. Bailarás siempre tan contento y cógelo. ¿Cómo te la alcancé? Muy bueno. Nos tocó hoy día hacer el lanzadagas. Y por suerte, justito en nuestro clan tenemos a alguien que lanza dagas. Así que vamos a buscar por ahí un voluntario. Venga, compadre, que lo van a echar de nuevo. ¿Ya? ¿Alguien va a prender el auto? Este es compadre. Oye, pero practica una vez así. Que pase la modelo a vendarle los ojos. La modelo. Ya, pues la modelo que lo venda. Ya, pues, alguien que lo venda. Que lo venda barato. Que lo venda barato, bonito y barato. La idea es que él no esté viendo absolutamente nada. Porque si ve el momento en que el cuchillo viene viajando directamente hacia su cuerpo, puede resultar en un hospital. Y como bien se habla, el hospital queda muy lejos de acá. Así que no queremos eso. Ahí la guatita un poquito más. ¿Tú? Ya. Redoble de tambores. Redoble de tambores. Y 1, 2 y 3. ¡Sa! ¡Oh! Para que lo creáis, mira, para que lo creáis. ¡Mira, mira! ¡Oh! ¿Lo viste? ¡Queda otro cuchillo más! Hombre, está rojo. Estamos contigo, Cristóbal. Todos somos Cristóbal. De nuevo, redoble de tambores. No. Y... 1, 2, 3. ¡Oh! ¡Ahí está! Muchas gracias.
Buta. Buenas noches. Ustedes saben, nosotros somos el Clan Espartaco y les vamos a presentar nuestro acto del trapecio. No, te voy a meter. Abajo. Ayuda. Un dato. Pasa un. Hace tu gracia. Gracias. A continuación, el acto final por Francisco. La rata. La gran rata. El Rata 2000. La rata muerta. Hasta que me caí. El paso de la rata. Oye, paso la muerte. Paso la muerte, por Pancho. Abre la tierra, sin arado y sin tractor. ¿Qué más que tú? Trabaja en año nuevo. ¿Qué más que tú? Me vas el cielo para sembrarlo entero. Gracias. El que cayó y el que no cayó. Es un artístico muy especial y también peligroso, que se trata del hombre bala. Oye, lo despediste hoy día en la tarde. ¿No conocían a nadie por ahí? Por ahí creo que anda uno. Oye tú, el de negro ese que parece cualquier cosa. ¿Trabajáis de hombre bala, cierto? Sí, pues. ¿En serio? Ya, ¿por qué haces la presentación aquí frente a todos? ¿Y qué se supone que es eso? Lo que estoy pidiendo, pues. ¿Qué estoy pidiendo? Hombre bola, pues. ¡Hombre bala! ¡Ándate, prepárate, hombre! No, así no se puede trabajar. ¿Ya estáis listos? Ahora sí, pues. Ya, dale, presenta. ¿Y ahora qué eres? Lo que estáis pidiendo, pues. ¡Hombre bala! ¿Nombre pala? Ya, última oportunidad, ¿tenía algo por ahí? Ahora sí. ¿Y qué eres ahora? Hombre caña. ¿Entendís lo que es un hombre bala o no? ¿Bala? ¿Hombre bala? Sí. Ah, no, ya jubilé. Si no es sano, le pegamos. Sí, si no es sano, le pegamos. Si no es sano, le pegamos. Ya, eso digo. Iba un scout caminando por el desierto. Lo están grabando. No, si puedo, chiste, tranquilo. Era un scout que iba caminando por el desierto y en eso se pilla con una lámpara maravillosa. La pesca y la frota. Está súper cochina, está en el desierto. Y sale el genio de la lámpara. Y el genio va y le dice, te voy a conceder un deseo. El loco era scout y parece que era de coronel. Que dijo, ya, andáis encantado, loco, yo estoy sin Naché, po. Yo vi la película, Naché. No, estamos sindicato, no sindicato, uno nomás. Ya igual nomás. A él dice, el loco era como era scout, dijo, pensó en todo Chile y dijo,
quiero una carretera que conecte todo Chile, desde Arica a Punta Arenas, donde lleguen a los escabodeos no tengan que caminar tanto, en línea recta y sin peaje. El genio lo queda mirando y dice, ¿vos estáis loco? Ah, pensaron que iba a decir otra cosa. ¿Vos estáis loco? ¿Cómo se te ocurre echar a todo el gobierno encima? El MOB, ministro de Obras Públicas. No, pues hermano, pídete otra cuestión, no, pídete otra cuestión. El loco lo queda mirando y le dice, ya. ¿Sabes qué quiero? Quiero entender a las mujeres. El genio lo queda mirando y dice, ya, ¿de cuántas pistas querés la carretera? De verdad, Jefe, no lo grabes. va un niñito, un lobatito, va pasando por afuera a la iglesia. Y le dice, y el padre lo ve, pues, y el padre lo conoce y le dice, oye Daniel, ¿y tú que no has venido a la iglesia, hombre? Ya pasa misa. Pero padre, ¿quién me va a cuidar la bicicleta? El Espíritu Santo, hijo, te cuidará tu bicicleta. Ya, y pasa el cabro chico Daniel, pues, a la iglesia, y el padre lo ve, nos ponemos en la presencia del Señor, y Daniel está en nombre del Padre, del Hijo, amén. El padre lo queda mirando y le dice, en nombre del Padre, del Hijo, amén. Oye Daniel, ¿y el Espíritu Santo? ¿Para quién me está cuidando la bicicleta? ¡Salito! No, con censura. Con censura, sí, tranquilito, sonito, sí, ando blanquito. Teníamos 0, vamos en 1. Vamos en un punto. Vamos en 4. Vaya, pues, seguir. Toalla. Había un niñito, estaba con el papá y le dice, el papá le dice, oye Daniel, ¿tú sabés cómo se llaman los dedos de las manos? Sí, pues papá. Este es el pulgar, este es el meñique, este es el anular, este es el dedo que ocupan para la grosería, pero se llama dedo medio o dedo del corazón, y este es el dedo pene. El papá era las medias pepas, pues así como las cabros que petito recién. ¿Cómo? Este es el dedo pene. Oye, Daniel, ese es el dedo índice. No, papá, el dedo pene. Pero Daniel, hombre, ¿cómo no hay a entender si es el dedo índice? No, papá, si es el dedo pene, pene la luz, pene la Daniel, confío en ti, ¿ah?